Person Santos, paourkaezh person peogwir atav e vez graet goap anezho. Ha neuze person Santos a zo plijet gant tout an dud, ur person kozh eo ha paour-razh eo. Hag arru eo truilhek e gwiskamanchoù dindan e soutane, rak d'ar mare-se e oa ur soutane c'hoazh gant ar veleioù. Ha truilhek oa e gwiskamanchoù mod Bro-Gernev dindan e soutane. Hag tout ar Parizianiz, a welan a-eñ, oh na pegen trist eo memestra eo arru stad ur person hag memestra eo ur vezh ha gwell traoù a seurt. Hag un den, enfin fin meur a hini zoken là, met n'eus ket nemet d'ober ur gest bennak da rastelat an tammig arc'hant hag evit paeañ un abid nevez d'ur person. Hag setu neuze goude oferenn ar Sul e vez graet ar gest evit ar person, evit gwiskamant nevez ar person. Hag nebeut devezhioù war-lerc'h e vez roet an arc'hant dezhañ. O lâret dezhañ met aotrou person, bon tout ar Parizianiz o deus gwelet na pegen truilhek eo o gwiskamanchoù dindan ar soutanenn. Ar soutanenn a oa re evit kuzhat na pegen paour eo ar person. Hag n'o deus ket nemet gant an arc'hant-mañ lak ar c'hemener da d'ober ur gwiskamant nevez. Ah ya, na pegen jentil oc'h, na pegen kontant on, oh ma, ba, ma, merci bras deoc'h. Hag ar person neuze, anv oa gantañ mont da, da, da Brieg da welet ur per, enfin, person bras, kure bras ar randon. Hag eñ, ba neuze, pa vin-me ba Brieg, ez in da welet ar c'hemener ha lakaat a rin anezhañ d'hor gwiskamant evidon. Hag setu eñ neuze o vont da, da Vrieg, mont da welet ar c'hemener, da gemer ar muzulioù. Hag mont da welet da, da an aotrou kure da, da c'houde, an paet bras da graet, graet mat gant boeson ha tout, gwin mat. Hag ar goude, goude ar, goude mern ez a neuze ar, ar person da welet ar c'hemener. Met ar c'hemener, oh, ben, un tammig a labour 'm eus evit ober da, da wiskamant nevez hag n'az peus ket nemet mont en-dro 'benn eizhte pe bemzekte eur. Bon, ba matre, un digarez mat 'vo da welet c'hoazh an aotrou kure evit kaout ur pred mat c'hoazh ar wech adarre. Hag eñ neuze pemzekte da c'houde ez eas da Vrieg da gerc'hat neuze e wiskamant nevez. A-raok mont neuze eñ a yeas da welet ar c'hemener d'ober an taol-esae evit ar gwiskamant. Bon, ba matre, met bon, traoù a-dreuz a oa, ba n'az peus ket nemet mont goude mern hag renket vo tout an traoù. Ah ya, hag un dra 'm eus ankouaet memestra, met d'ar mare-se ne oa ket a voetur gant an dud. Hein. Eñ a oa deuet deus Santos betek Brieg gant ar bisiklett. Ah, gant ar bisiklett, neuze eñ doa memestra graet sport mat. Hein, neuze Hag goude mern ez eas da welet ar c'hemener, tout an traoù a oa prest, an abid a oa bet kempennet mat ha tout. Kouezhet ar degouezhet a rae mat gantañ. Hag tout an danvez ne oa ket bet implijet evit ar gwiskamant a chom a rae c'hoazh un tamm tri metr c'hoazh, tri metr a zanvez. Hag ar c'hemener a lâras d'ar person, met n'az peus ket nemet kemer se ganit war da bord-bagaj eo, hag implij un implij vo graet gantañ da c'houde. Ober matre neuze, setu staget an danvez war ar port-bagaj. Ar person a lak memestra ar soudanenn ma gwisk a ra e zilhad nevez, met bon, ne faut ket dezhañ bezañ gwelet diouzhtu hag gwisk a ra e soudanenn warnañ memestra. Ha setu eñ o lammat war e visiklett hag o vont neuze betek Santos war honnezh. Met doa debret propik a-walc'h memestra gant ar kure hag eñ doa mil mizer da vont war an hent peogwir n'ouzon ket ha ma anveet an tammig ar vro met atav o pignat o tiskenn menezioù a zo hein. Hag eñ oa poan hag eñ a gleve an tammig e gof oc'h ober trouz hag ur ran karrad bras en doa. Hag oh là là, ba. Eñ a a reas un un ehan bennak e a-dreñv ur c'hleuz hag eñ o tennañ kuit e vragoù hag oc'h ober neuze ar pezh en doa d'ober a-dreñv ar c'hleuz. Met hanter-me oa hag o vont war e bisiklet e voe ankouaet e bragoù war e lerc'h. Chomet ar bragoù war ar c'hleuz. Hag diouzhtu neuze ez eas war ar bisiklet, neuze ar soutanenn o kuzhat neuze tout ar pezh oa da guzhat. Hag eñ a gave dezhañ, oh na pegen aesoc'h eo bremañ ha mont da bedaliñ evel-se. Ha ba ya, goullo oa e gof hag noazh oa dindan e soutanenn. Hag o, o, o tont neuze ba kreiz bourk Santos, e welas div seur, div leanez. Hag na pegen kontant eo gant e gwiskamant nevez hag an div seur a lâras dezhañ Oh, aotrou person, met petra zo nevez ganeoc'h? Oh, seurezed, met un dra bennak zo nevez ganeoc'h ganin. Ha emaon o vont da, da ziskouez deoc'h. Hag eñ o sevel e soutanenn. Hag o, o tiskouez dezhe neuze e, e penaos 'ta, e, e, e gof-gar. Hag oh aotrou person, ha neuze o welout ne oa ket a vragoù gantañ. Oh aotrou person, oh, ah met n'eo ket echu. N'ho peus ket gwelet tout. Hag eo o sevel neuze ar soutanenn muioc'h c'hoazh hag o tiskouez ar morzhed. Oh, aotrou person hag an daou seur, an div seur o, o tont da vezañ rust-an-glaou. Ha, ha me n'eo ket tout. Hag eñ o sevel e soutanenn da vat hag o tiskouez e lost d'an div seur. Ah, aotrou person, ha n'eo ket echu c'hoazh. Bez zo tri metr all war ar porte-bagages.